Alright. Ready. Go. Langoy, kick. Kick, paddle. Up. Eh, ang galing ah. Pabalik doon. Ready. Ready. Go. Yan, okay ka. Pampalungkot. Ano, pagod? Ano, kaya pa? Ah, dali, ba't doon harap lo kay coach? Dito. Uy, harap mo kay coach, tatalon ka pa eh. Talon. Tapos lalangoy, mas malayo na to ah. Hinga ka ah, hinga ka. Ready, talon. Bayan ng talon. Oh. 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 Hinga, oh, kuha ng hangin. Lubog. Lubog nga! Uy! Pag kumuha na nga hindi ako hangin. O, tapos lulubog, swim ka ulit. Ready? Go! Yan! Umangat yung ulo. Isa pa. Parang pagod na. Kaya mo yan! Estong, kaya mo yan! Huwag kang susuko! Agatin, talon ulit! Talon! Wow! Tingala ah! Yan! Good job! Huwag kang titigil! Nandito si coach! Sige! Oh. Huwag kang titigil mag-kick. Okay. Okay. Good job! Okay. Galing ah! Nakalangin ah! Oh. Tingala! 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 Angat na yung ulo ba? Yan! Kick! Huwag kang titigil! Ayun! Oh, ang iyat! Ayun. Oh, babalik pa kay coach. Uy, hindi pa laro. Kaya Isa pa? pa, last na, dali. Last na. Halas na, Tapos dali. bigay ka na. Ready? Sige na. 10, last. Last na. 10, last na. Oh, may kita to ni mami, daddy. Bilis, last Sige, na. para makakita ni Mami Daddy. Galing yan eh. Last na. Last na, Tatalon. last na swim na. Galing yan, talon. Papunta na lang dito, lika na. Last na, dali. Papunta na lang dito, hindi na babalik. Game. Papunta na lang dito. Lika na. Oh. Jump. Talon! Mataas! Ready? Go! Talon! Kaya mo yan! Oh. Look up! Look up! Tingin sa taas! Ah! Nandito ko! Huwag titigil lang, kick. Halika na.